Sumay nga makipagsursuro nga agilawlawag. Sakbay ti amin, nagdayawag iti maymay isa nga lawag. Isu ti man nakabalin nga namarswa ti talo persona nga inte nga pagbibiyagan. Umuna nga pinarsuan na isu ti langit, may kadua iti daga, may katlo isu ni Adan. Nagdayawag iti pinarsuan ni Adan, isu na ni Eva. Nagdayawag iti divino personal iti Dios Ama Martiniano managilod damagan talosig, isu na iti personal iti langit. Agdayawag iti divino personal iti Dios Anak, isu ni Maria Conchita Santiago Ilagan, isu na iti personal iti daga. Agdayawag iti divino personal iti Dios Espiritu Santo, ken divino personal iti Dios Espiritu Santa, Ama ken Ina, ururayan iti siyang alubungan. Agdayawag iti nagkapuanak duwang ayat, iti tatang ko isu ni Francisco, Francisca, iti nanang ko isu ni Francisca, Francisco. Kadigiti amin nga muna nga maestro ken maestra, trompeta iti motherland ken iti promised land, ken iti amin nga agdaydayaw iti Dios. Agdayawak kadigiti muna, ken kadigiti agdinama. Agdayawak iti bungami ken iti kapusok, isuna ni Faustina Petronio. Siyak na iti anak niyo kapsatyo, Petronio Faustina, na yan at iya Magsaysay District, nagilian Isabela. At ay jay iti Tagus na, at diti Motherland, Second Jerusalem, Barangay San Manuel, nagilian Isabela. At da nga umay nga magipagtursuro, nga mangilawlawag, mangipakamo iti Diyos, amen na iti Diyos nga da kanyana, ken no kasano nga iligtas iti bagina, iti patay, para iti biyag nga agnanayon. Daragsak nga piyesta iti Sabado kakabsat, at damanin da iti kabsatyo, nga umay nga agpractice, yun namang agsursuro, na mangilawlawag, mangipakaawat kada kayo, kabsat. Masapul kakabsat nga, usarin miniti nga aldaw iti Diyos anak. Iya kabsat nga, tayo ko na nang aldaw iti Diyos ina, kabsat. Han kumanga di nga rin nga awag, kabsat. Mamin tata iti aldaw iti Sabado, kabsat. Diyos anak, kabsat iti Sabado. Isu iti daga, kabsat. Yung naapay nga inawag na nga Diyos ina, kabsat. Ngamin, ina ngamin nagapuan iti daga. Nagapuanan na daga, kabsat. Ngayon itata nga aldaw, nga Diyos ina, kabsat. Ngayon ngamin iti may daydayaw, kakabsat, na iti naggapuanan tayo. Iso nga, Diyos anak, iti makimbiyang, kakabsat kita. Nga, iso ti naggapuanan, di jay ina tayo. Iso nga inawag naman nga, Diyos ina. Tangamin, kakabsat, iti masapul nga ilawlawag, di jay naggapuanan, kakabsat. Ngamin, awan pa iti makamuti naggapuanan na. Hanlaing kakabsat nga di jay, isungurod nga masapul nga agriing, kabsat, agapura kayo, kabsat. Ngamin, amuin nyo di jay Diyos, kabsat. Tatta, ngamin ka kabsat, hanlaing nga si kami na, hanlang nga si kami tatan. Pino hanlaing nga dahi nga sursuro ti mga ibagbaga, kabsat. Iday iti ibagbagami. Adun iti mang question, kabsat, kada kita, ada di libro Biblia nga Diyos, kabsat. Iso nga, agriing kayo, kabsat. Masapul nga kapura kayo nga mga mudi di Diyos. Si kayo mitlaing di mangibagbag, kakabsat, nga iti, awan iti kaligtasan nyo, kakabsat, anyak, inya ti pakailigtasan nyo kadi, nga amuyo, kakabsat. May ligtas kayo iti patay, wino niya iti pakailigtasan nyo. Kakabsat. Isa di ti amirising kimpanunutin nyo, ha? Tada iti nga sursuro, kakabsat, inpakamuda kanyami, masapul nga agapura kami. Nga mga mo di Diyos nga man nakabalin. Absat. Tapnon mailigtas kami ijay patay. Para iyabiyag nga na yon. Absat. Iso nga itikuna namin ito nga sursuro kada kayo amin. Nga namati iti libro Biblia. Absat. Awan. Han nga po no bigyan ng nayaman mo kanyayo nga Diyos. Absat. Han nga po no bigyan nayaman mo kanyayo nga Diyos. Nga minta kalsat, iti dati nga sursuro,
Inpaka muna, di Diyos kakabsat na marswa. At dati connection tunggal may sa kanya tayo di Diyos. Isugurod nga, iti ko na nakakabsat na itang libro bibiyayo. Nga iti Diyos kat mangukom, iti kusungbat na di jay mentor mi kanyayo, wino ni Ama Martiniano, saludsudin na namamuyo ti Diyos. Kabsat, gamin, di jay sari tayo, kabsat niya kunayo, di jay Diyos iso tinamarswa kanyayo. Kabsat, di ti masapul nga kitain nyo. Ibagbagayo nga di Diyos nga man nakabaling kit iso tinamarswa kanyayo. Pagkatapos kit itinetin at dakay ti ultimo kung ukuman na kayo di Diyos. Alsat, mangukom. Alsat, hangarod iso na marswa kanyayo. Alsat, iso nga saludsudin ni Ama Martiniano, no amoy ti Diyos. Iso na iti kakabsat awan pa'y makamam mo ti Diyos. Agsipot garot niya kabsat at dan iti nakaawat kakabsat ken makamam mo dijay sarita wino di istorya ni Ama Martiniano kakabsat namin di kunana awan pa iti makamam mo ti Dios ori di nagkapuanan kakabsat ket awan pa iti makaamo awan ti makamam mo ti Dios awan makamam mo ken ni Adan ano nakabsat ni Ama Martiniano kakabsat ngem gapong ori kakabsat itatatan iti nakaawat kakabsat ket naragsakmet ni Ama Martiniano kakabsat siguro apay ta adan ti makamamo di Diyos at damit din ti makamamo kin ni Adan kakabsat iso nga ro din deti datan iti may palawag may yamamo kanyayo kakabsat iso nga ro nga adon digiti nga pakalawaganan di jay sarita kakabsat nga iti Diyos kakabsat amirisin kin panunutin tayo kakabsat tapno di jay kuna tayo nga di jay Diyos kit na marswa kakabsat bigbigan tayo nga rod kakabsat kin amun tayo di jay Diyos nga putno nga iso na kit na marswa kada tayo kakabsat iso nga rod nga no amirisin kin panunutin dito nga sursuro kakabsat iti kuna na iti mentor me kakabsat kit awampay iti langit awampay iti daga awampay tao kuna na kakabsat iti lawag ket addan. Isu da iti kakabsat nga awan iti makam ammo di kay Dios kakabsat. Wenno iti nga pakasaritaan awan iti libro Biblia kuna da kakabsat. Pudno nga awan agsibot tampay na aramid iti libro Biblia idi kakabsat. Tati nagadawan da kakabsat iti insurat da iti libro Biblia iti napalabas kakabsat. Isa di kuna iti kakabsat tay nga 934 kakabsat dahil napalabas hindi ay 934 years kakabsat itat tamang rugida jay iti naramid da iti libro Biblia kakabsat iti nagkurangan kakabsat dahil iti kapututan ni Ama Adan iti tulagan nga 1,000 nga tawin kakabsat masapul nga danunin da 1,000 nga tanuin biyag nga agnanayon biyag nga patinggana kakabsat dahil iti tulagan ngem sa anda nga nauray kakabsat di 1,000 nga taon ni Ama Adan nagapurada kakabsat dagiti nga kapututan ayat na nga ron nga sawen kakabsat hanga nadanon di 900 ay di 1,000 iti laing nadanon da kakabsat 934 kakabsat at dapat nga ron kakabsat iti 66 nga tawen kakabsat nga ipunuda tapnon 1,000 kakabsat digya pakaistoryahan ni Ama Adan iti tulagan kakabsat 1,000 nga tawen iti tulagan kakabsat kini Ama Adan ano maungpot dati 1,000 nga tawen biyag nga nanayon kakabsat namay awan patinggana kakabsat ngem saan da nga nauray kakabsat data agsipot ta 934 years kakabsat idi darumin da ni Ama Adan kakabsat darumin da iti kapututan na gapu iti sarita nga Dios kakabsat gapu nga rin kakabsat na dinarumda ni Ama Adan pinabasol da ni Ama Adan nagsarita iso na isan na mapaniknakan ngamin na may pakita iti Dios kadakwada kakabsat gapu nga rin kakabsat ijay itidan nga inaramid kakabsat nang rugida kakabsat nga nang aramid din iti libro kakabsat ijay pakadadailan ni Ama Adan kakabsat
Isu di jayen iti panang idarumda kini amaadan kakabsat idi isakdaldan kakabsat iti hukuman ngem awang mati hukum kakabsat tagamin awang pang mati abogado idi awan kakabsat ngem kapudag iti ari kakabsat ari Herodes wenno anya pay nga pulano kakabsat iti nangi hukumanda ta damati hukum nga kunada idi kakabsat ngem di kita ngamin ket ari kakabsat isu da ito yan kakabsat kaputi pa nang idarumdan kanya maadan tilubong kakabsat kit nagsipnget isu da ito yan di yan nangalaan ti matalino nga tao nangaramit ti libro kakabsat ijay kunanan nga kusuk-kusuk ano kakabsat iti yuyeng kakabsat iti sipnget nga parangawag di kami ni jay di jay permi nga kasipngetan kakabsat isu di jayin di jerugi ti libro Biblia 900 kakabsat 35 years di jayin kakabsat iti panlakay surat na isu di jay ti sibut ti pakay surat na agaramid dan kakabsat di jay pakay istoryanin ingana nga naumpot da kakabsat iti 1,000 nga tawen kakabsat iti panakaumpot da iti 1,000 nga tawen kakabsat inuruuray da ni amaadan nga agsubli kakabsat ngem saan da nga nauray ni amaadan nga nagsubli jay 1,000 nga tawen matulagan pinawaywayan da ni amaadan iti may sapay nga tawen kakabsat 101 kakabsat nga tawen 1,001 nga tawen kakabsat andalat ta nga nauray ito itan kakabsat nga inruar di jay libro Biblia kakabsat ngamin kakabsat iti panangirorda di dito nga libro Biblian ison iti lumagana po dito nga bulubong kakabsat dito nga libro Biblia iso dito kakabsat awanin ti pakaamuda di jay nagkapananda kakabsat ngamin di jay sinukatan ti pakaistoryahan kakabsat ison nga dito nga libro Biblian iti nailaganap iso karon kakabsat nga nabayag nga tawen kakabsat nga inususarda ti libro Biblia nabayag nga tawen nga nyam amuda dayta nga Dios nga pinati ti amin nga tao kakabsat ay so dayto hindi jay kakabsat sa nga lubungan handan nga kinayat ni Adan kakabsat itimit din kakabsat nga nagparang kakabsat wenno nagpersonal iti langit itinagan ken bagi ni Ama Martiniano na magantalosig kakabsat kit isuna iti nangibaga nga awan iti nagbasulan ni Adan ken ni Eva kakabsat isu da itimit kakabsat itintay nga paniknikan itatta babaen iti palawag kakabsat nga ni Ama Martiniano kakabsat kadagiti kunana pudno isuna nga kunana nga awan iti makamamo ti Dios uray iti naggapuanan kit awan iti makamamo ti naggapuanan na paniknikan tayo kakabsat nga ni Ama Martiniano kit pudno agsipot ta ingana kadagitoy kakabsat kada kayo amin nga namati iti libro Biblia awan pa iti makamamo kanya yung iti Dios kakabsat kasano kakabsat nga paniknikan dahiti nga sursuro nga awan iti makamamo iti Dios iti amin nga tao kakabsat iti sa nga lubungan dinaydayaw da iti Dios nga man nakabalin kakabsat ngem iti dinayaw da nga Dios nga man nakabalin dahiti kakabsat ke bali dua gamin parang nga dinayaw iti Dios iti amin nga tao kakabsat dinayaw iti amin nga tao nga Dios duwa dati parang nga dinayaw iti amin nga tao nga Dios kakabsat iti Dios anak ken Dios Ama kakabsat dati ko na di jay kakabsat ngamin inbaon kano iti Dios di anak na nga mangsubot iti basbasolyo kakabsat anya di jay naisurat iti di siret dati libro Biblia nga inpaay iti Dios iti anak na kakabsat segun kini iti dating daan di jay Dios Ama kakabsat anak na ni Jesucristo kakabsat iso nga duwang arot di jak parang ngim iti binigbig kakabsat iti sangalubungan nga amada Kristo hanga di Diyos Ama
ang nga DJ ama ni Kristo. Ni Kristo ti pinigbig iti sa lubungan. Kabsat. Haan nga DJ Diyos Ama. Ang nga DJ Ama na. Kabsat. Ni Kristo. Ngayong ko na namit kakabsat, iti na duma, amakin siya ko na may maysa. Ngayon, babain mo lang kadagiti matalino, kabsat, iti amakin siya, haan nga may maysa, taduwada. Kabsat. Tati amakin siya, kabsat, siyempre doa kami nga talaga, kabsat. Iso dati di jay, amirising kim panunutin nyo, ipalawag ko lang kanya yung kabsat. Itatan, garod kakabsat, adan ti makaawat, adan ti makabigbe kakabsat, di jay nga pakaistoryahan, iti kuna ti personal, iti langit, ino ni Ama Martiniano managirod damagan talosig, kakabsat iti kunana. Iti lang pa nakaamuyo iti kinapudno, kuna nakabsat, ngamin iti pudno nga Diyos kit isuday tangalawag, kuna nakabsat. Awan pa'y ti makaamu kada kayo amin nga nagbasa iti libro Biblia, day tangalawag kit Diyos, kakabsat. Awan pa'y. Day ti pailaing nga sursuro, kakabsat, iti mangilawlawag kanyayo. Nga, bigyan man nakabaling nga Diyos, kakabsat, saan nga tao? Kakabsat, ngayon man nakabalin. Iso di jayin ipalawag na kanyayo, kakabsat, di jayin pan nakabalin na. Nagbasit, kakabsat, day tangalawag, kakabsat, adang amin ring na itatan. Ngimiti alpa, kakabsat, iawang pay langit, awang pay daga, kakabsat, awang pay tao, itilawag kakabsat, kit awan pay ring na, ngim agdan, gilawag. Iso day timid, kakabsat, iti mangi simbolo, kin ni Ama Adan, kakabsat, nga ni Ama Adan, iti personal di nga lawag, agsipod, kakabsat, kaya di pa nangidarundak kin ni Adan, kakabsat, nagsubli ni Adan iti kagagangay na, kakabsat, iyat di jay nga lawag, Adan ring na, kakabsat. Iso di jayan ti mamaniknek, kakabsat, nga doon di jay ring, kakabsat, di jay nga lawag, iso ni Adan, kakabsat. Abay, awan ti makita nga ring na dayday ti alpa, solamente lawag, kakabsat. Iso nga rod nga no amirising kem panunutin, kakabsat. Istorya met laing kakabsat, nagiti nagbasa ti libro Biblia, nga idi mununa nga panawin, kakabsat. Idi awan pa'y iti amu iti tao, wino digiti kapututan ni Ama Adan, digiti nga kapututan ni Ama Adan, na namayda, kakabsat. Naragsak da, awan problema, awan ti tarabaho da. Anya ti kunada nga tarabaho na laing, sa digiti kapututan ni Ama Adan, iso day ti dijay panagpamilya. Awsat. Iso nga dijay laksit, kakabsat iti 934, kakabsat nga tawin, adun ti tao, amuyo kakabsat iti maysa nga aldaw iti Dios. Kakabsat, iti maysa nga aldaw iti Dios. Kakabsat, sa nga ribo nga tawin tayo. Kino amirisem kem panunutem di 934, kakabsat, years, when ibagapon nga 934, imposible nga 934 lang ni Ama Adan. Kakabsat, ngal daw, di manulaing na padayay, 934, di nasurok lang ang makatawid. Kakabsat, no, iyaal daw tayo. Kagamin, kakabsat, iti man, talo nga tawin. Nakurang pa nga talo nga tawin, no ka? Tati may isang nga tawin tayo, 365 days, kakabsat. Itay mismo diya, ti talo nga, talo, iya 900. O di yung makatawin kakabsat, di talo laing nga tawin mo inamada, imposible ni. Kakabsat. Di iya 934. 934, aldaw na rijay. Years. Oh. Siyempre, isang arod yan, isa diya nga rad yung palawag ko, kakabsat. No, ibagata yung 934 na lang, di talo nga tawin na laing, kakabsat. Iya kanya tayo kas pangarigan, sa 365 days. Kit no 934, kakabsat. Years ni Ama Adan, kakabsat. Kaya man aadwa ang arod nga tawin di jayin, kada tayo nga tao, kakabsat. Isugarod nga adun ti tao hindi, kakabsat. Tadamot ti ari, damot ti nakad adun, kakabsat. Ado pa yun ti babaunan. Kahit samantalang kakabsat iti na iti kasursuro,
awampay langit, awampay daga, awampay tao, ni Adan, pay laing kakabsat. Iti muna, nga isu iti pinarsua, iti man nakabalin, nga Diyos. Wini siya dito man nakabalin, nga lawag, kakabsat. Isigurad nga, itatan, kakabsat, amun tayon dijay kinapudno, kakabsat. Kadagita nga sarita mitlaing, kadagita nga matalino, nga tatalibro Biblia, kunada kakabsat, awan iti kaligtasan tayo, kakabsat, babaen laing niya panampalataya tayo, kakabsat. Pudno, kakabsat dijay. Katikunan na tayo nga sursuro, kakabsat, masapul nga amun nyo, dijay Diyos nga man nakabalin, kin kang runaan ko na, dijay nagkapanan nyo. Una ni Ama Martiniano, kakabsat. Ngamin isumit laing iti mangisalakan, kanya tayo, kakabsat. Dijay mit lang na marsuwa, kakabsat, di na mangisalakan kanya tayo. Iso na ito dijay pagpanunutan nyo, kakabsat. Ngamin, ni bagayo iti libro Biblia nga dijay just kit mangukom, apay nga diti nga sursuro, ket dijay mo Diyos di mangisalakan kada kami, kakabsat. Dijay makabigbig kanya na, kakabsat. Isang oras kakabsat. Isa nga, ipalpalawak mi, tinapalpalabas kada kayo, kakabsat. Ure pa'y pudno kayo, nga iglesia, iti Diyos, kakabsat. Mali pa'y lang. Kakabsat. Hangkay pa'y nga tama, ijay. Ni bagayo nga si kayo, kit iglesia ti Diyos. Mali pa'y laing, kakabsat. Abay, ngamin iti iglesia, kakabsat, takwan lang. Uy, tao lang di Kristo. Anya nga rin ti pudno, kakabsat nga panakay balikas na dayay. Anak na kami iti Diyos. Saan nga iglesia? Agsipot tayo panakabigbig mo ya Diyos, kakabsat. Hangka lang nga iglesia. Kakabsat. Hangka nga iglesia. Anak na tayo iti Diyos. Kakabsat. Isa na iti kakabsat di jay. Ipalawag na iti nga sursuro kada kayo nga ipakaawat kakabsat nga masapul kakabsat nga amuin nyo di man nakabalin nga Diyos di jay kang runaan ti amin di jay nagkapuanan kakabsat. Ngamin impalawag iti libro Biblia kakabsat iti matalino nga tao ti kunada iti amin kano nga tao wini iti tao nagkapu iti alikabok kakabsat iningaan ni Yahweh kakabsat. Ulbud dijay kakabsat. Anda nga mapariknikan dijay. Agsibot sa kakabsat na dijay istorya dito ay kakabsat. Awampay langit, awampay daga, awampay ti tao kakabsat. Iti Diyos ket na marsua, iti may salaing a tao. Isunita ni Adan. Kakabsat. Langit ti muna, may kadwa ti daga, may katlo iso ni Adan. Ayan na ngay kakabsat dijay pinarso ni Yahweh nga tattao. Kakabsat. Apay isang arakang nga tapok may salaing asat. Kaya nagkapuanan ng arati kadwa ni Adan, nagkapuanan tayo warod. Kakabsat. Di jayin tagtaan kakabsat. Iso na itimit lang, di jayin kakabsat ng ibaga, yun na mga ipalawag kadakwa doon, agamiris da, kakabsat. So, haan nga rod, kakabsat. Haan nga rod nga pudno, da jayin palawag da. Iso nga agamiris kayo nagpanunod kayo kakabsat, dahil tiket ilawlawag na, kakabsat, di jayin man nakabaling nga Diyos. Awang pa'y makamamo, o siya di jayin niya mamok kanya yun. Kakabsat, iso dahil tangalawag, kakabsat, man nakabalin. Iti lawag, kindi jibara na, kakabsat, man nakabalin. Tadka kakabsat, mapantay ijay pinarsuan na. Kuna yung kakabsat nga iti Diyos, kit dayawin nyo, kakabsat. Awan ti mangibagang ha, dayaw ti Diyos. Ngayon iti pinarswa ka di, ti man nakabaling nga Diyos. Dinayaw yo. Kakabsat. Awan. Isa na iti metlaing ti mga paniknek, kakabsat. Nga awan pa'y nga ron, tinagdayaw iyay Diyos. Isa diya pudno metlaing niya kunan ni Ama Martiniano. Kunayo nga dinayaw yo ti Diyos, di lang Diyos. Nga sarita ti dinayaw yo. Diyos laing, kakabsat. Ngayon ka pa nagdayaw, kakabsat, awampay, agsipot ta, hanyumit nga, am-amo iti Diyos. Kakabsat. Iso nga, mayam-amo, kakabsat di Diyos.
Iso day tangalawag. Anyo matbigbigin. Asat. Gapong orta anyo mabigbigan day tanga Dios ngay palpalawag ni iso day tangalawag. Mapantayon iti pinarsuana. Asat. Sinumit ti magamo kanyayo ti langit. Iti dagakin ni Adan. Asat. Pinarso ka ti man nakabaling nga Diyos dayta. Anyo mabaling nga liklikan. Agsyo mo kabsat ta. Naisurat iti Biblia. Kinankanta pa yung tao. Anyo ti kunana. In the beginning, the Lord, iti mali, asat. Tati ko nada, iti Lord, made the earth. Wrong, asat. Apay, Lord made? Haan, di asat. Saan nga? Iti Diyos kakabsat kit agaramid. Haan. Asat. So di kay Lord kakabsat daga. Hampay. Kasano nga makaramid? Asat. Mapan mo nga amin niya Panginoon. God made the earth. Kuna na, asat. The heaven, the earth, and the sea. Hanay narami. Asat. Isa na ito niya, ipalawak nyo lang ha. Asat. Ngem, pudno ni Ama Martiniano kakabsat, nga awan pa'y tinagdayaw. Kada tayo iti Diyos. Agsibot kakabsat, tati kunayo, no, ang kararag kayo, kunayo kakabsat, nga dayawin nyo iti Diyos nga man nakabalin. Itinagan iti Diyos nga man nakabalin, kat damagin nyo, dayawin nyo. Anya itinagan iti Diyos nga man nakabalin. Kalsat. Diyos nga man nakabalin, tinagan na, kalsat. Ngayon awan mamati dito, kalsat. Diyos nga man nakabalin, iso di tinagan na, ngiminikkan dati sa baling anagaan. Kalsat. Iso di kakabsat di jay. Put na di jay kakabsat ngem. Haan nga min kakabsat na di jay hanmat nga di jay Diyos ti dinayaw yo. Kalsat. Haan. Di jay pinarsuana iti dinayaw yo. Ngem haan nyo pa'y amo. Kakabsat di jay. Iso nga. Nabirising kim panunutan niya pinagdayaw tayo. Kakabsat. Dinayaw tayo nga pudno. Hantay matama mo. Inbagayo dayawin nyo ti Diyos sa man nakabalin. Kadi kakabsat. Tata, ninaganan nyo di jay langit. Daga, kini Adan, Hazard. Iso ka di jay, pinarso ti man nakabaling nga Diyos niya, langit, daga, kini Adan. Iso di ti pinarsuana, Hazard. Kasano yu tata nga ipalawag nga dinayaw yu di Diyos. Hazard. Iso nga masapro kakabsat di jay sarita, kakabsat kit makita, kitahin tayo. Hazard. Iti Dios nga man nakabalin ket awan ti makamam mo. Agyaman tayo ti nga sursuro ilalawag na kabsat. Wenno may lawlawag kada kayo. Iti Dios nga man nakabalin ket isurita nga lawag. Iti pinarsuan na kabsat nga langit, daga ken ni Adan kakabsat. Awan kakabsat iti nakamam mo. Iyam amumet na iti kakabsat. Iti langit ken iti daga kakabsat iti alpa paraiso. Kakabsat wenno pagtaingan. Iti langit ken iti daga, iti langit ket bubong, iti daga ket paraiso. Kakabsat. Iti kapututan ni Ama Adan, kakabsat iti 934, kakabsat nga years. Awan ti makita mga pasdeg, awan. Kakabsat. Awan ti pagtaingan nga napatakder. Ang sibod ta, iti langit nga rin kindagan, kakabsat, iso dito yung ti pagtaingan, paraiso, sa nga lubungan. Kakabsat. Gapo iti talinon, kakabsat, iso daga doon nga pasdek. Iso nga rin nga no, amirising kim panunutin nyo kakabsat. Di kita nga pasdek, nga naipatakdir, iti ko na ni Ama Martiniano, amuyot ko na na. Kakabsat. Kadigitihaan nga nakangig, kakabsat, kinsaan nga makalagi. Kuna ni Ama Martiniano, kakabsat, di kita nga napatakdir nga balbalay, ang lalo di kita nga batbato, kakabsat. Iti ko na na, palayo pansyon nyo kung nang Ama Martiniano kakabsat. Nasakit ka panunutin niya kakabsat. Ngamin, awan mit ngamin di pagkaammo tayo kakabsat ti jay. Masangwanan. Kakabsat. Tati ammo tayo kakabsat di jay talino. Ang tayo gaminin nga nalagip di jay nagkapwanan. Kakabsat. Nga di jay nga nagkapwanan, han nga basta tao lang kakabsat. Nga minisukit man nakabalin, hindi nagkapuanan tayo.
insaganon ti pagtaangan tayo, ngem hantay nga binigbig, iti insagano na. Gapuy talino tayo, nagpatakder tayo kakabsat, iti balay nga bato. Kadaitan niya kakabsat, no aggaraw iti daga, mapunas, makabasot ti Diyos. Kakabsat. Diyan ko na niya Martiniano, balayo pansyon nyo, kakabsat. Nadamag yumot siguro kakabsat, iti kabang-ibang, anos nasyon, kakabsat. Iti napasamak, mapatok pay laing di nga pa naggaraw ti daga, kakabsat, ang pengahan sa ngalubungan. Kakabsat, mapatok pay laing. Asli di pa naging ginid na ti hiti, kakabsat, di hiti lang nga pasit. Kakabsat, adun ti nagaburan nga tattao yay. Hindi ko na niya Martiniano, balay da pansyunda. Kakabsat, o repehangan na iranta nga balay mo, iya ka mga opisina, no, naggaraw ti daga, kakabsat, ket narba di nga building, handa kan doon mabirukan, pansyon mo mala di jayin, kakabsat. Kasi jay, kakabsat di jay. Isang tata, kakabsat, may lalawag kanyayo, may yamamo ti Diyos, kakabsat, ngiman yumit kayat nabigbigin, kakabsat. Ngimuri kasta, kakabsat, adda kami latta nga mangyalaw-lawag, kakada kayo, mangipakaawat, kakabsat. Ngamin, pasungadan, kakabsat, pasungadan nagiti propesiya, wino nagiti matatalino nga tattao, nagiti nagpropesiya, kakabsat, dayta nga didigra, diya pa naggaraw iti daga. Kakabsat. Iso dayta diya pa na ni Ama Martiniano, kakabsat, nga, iti sa nga lubungan nga panaggaraw ti daga, kakabsat, awanon ti ma-exam ditoy, awanin. Kakabsat. Ngamin, iti daga kit ang sublin ti kagagangay na, kakabsat, si tayo ti kaasi. Kakabsat. Ngem iti Diyos, kakabsat, kit manangaasi, iti pan nakabigbig tayo kanya na, kakabsat, iso iti mangisalakan kanya tayo. Kakabsat. O, kitain nyo, kakabsat, kaya mano kami laing dito yung mangipalpalawag, mangipabigbig di Diyos, kakabsat, samantala kanyayo, ijay, kakabsat, libro Biblia, 500 years, kakabsat. O, yung palawag namin, kakabsat, di kita datang libro Biblia, kakabsat, ngem di jayin, panang-i-implementar da kanyayo, panang-ilawlawag, kakabsat, iso di jayin, di jay sanda ngayon butaktak, kada kay tikinapudno. Kakabsat. Ket da ito yan nga sursuro, kakabsat, iti mangibutaktak kada kayo ti kinapudno nga naisurat dita nga libro. Kakabsat. Malawlawaganin, lawlawagan nan kakabsat di jay kapanunutan nyo. Nga haan nga pudno dita nga adagta a libro. Kakabsat. Pinangalilaw dalaing kada kayo dita nga minsan ito na ti kakabsat itatay di jay gamin agpabaknang. Kakabsat. Iti inaramat na ingana itatta, kakabsat. Deta nga libro Biblia, iti inusarda, kakabsat. Tapnon, dimak nang da, kakabsat. Iti tao, kakabsat. Iti kaasi, kakabsat. Iso tatan, kakabsat. Adan kada kayo nga agamiris kinagpanunok, kakabsat. May lawlawagin di jay pudno, kakabsat. Nga Diyos. Ket no saan kayo nga kapura, kakabsat. Mapanmitlaing ni Jekuna yung nga awan iti pakay salakan iti sarili wenno kada tayo, kakabsat. Hantay nga may salakan iti sarili tayo, kakabsat. Ije pamati tayo laing dita, pamati yu laing dita nga Dios nga naamuyo, kakabsat. Isagyaman tayo dito yung sursuro ni Ama Martiniano kininay Conchita, wenno sursuro ti may sa nga Dios nga man nakabalin, kakabsat. Nga namarswa iti 3 persona nga pagbibiyagan awampay makamu kada kayo, kakabsat di dyan. Pangbanggitin nyo nga 3 nga persona, kakabsat, wenno Trinity awampay ti makamu kanyayo. Iso dayti nga sursuro ti mangyam-amu kanyayo, kakabsat, nga dayta nga Trinity, kakabsat, nga Dios Ama, Dios Anak, ken Dios Espiritu Santo, kakabsat. May salaing iti tao dito eh. Kakabsat, ijay nabanggit nga Trinity. Ijay iti Dios Ama ken Dios Anak, kakabsat, haan nga tao. Kakabsat, agsipot na ti Dios Ama, iso ti langit, Dios Anak ket iso ti daga, Dios Espiritu Santo,
Isu tinausar ra bagi kakabsat. Inusar yaman nakabaling nga Dios. Tapnon kakabsat. Adda iti maparswa kakabsat nga tao. Isu ti pakaistorya nga ti kakabsat nga sursuro. Istorya kakabsat iti pakabuklan iti maysa a pamilya. Kakabsat. Nga dahil ti kakabsat nga pakabuklan ti maysa nga pamilya, amaken ina nga nagpamilya, ado ti anak na. Ngem kakabsat, awan makamammo kanyada. Kakabsat. Dinaydayaw da ti amada, dinaydayaw da ti inada, kakabsat. Ngem kakabsat, dahil ti nga panagdayaw, dayaw lang iya nga sarita. Ngamin kakabsat, handamot nga ammo ti ama, ken inada. Kakabsat. Agyaman tayo ti dahito yung asursuro, kakabsat. Tababaen, iti dahito yung asursuro, kakabsat. Mayam amuti ama, mayam amuti ina. Kakabsat. Isu tayo ti dijay, man nakabaling nga Diyos, nagbaling nga tao. Kakabsat. Isu naman, kakabsat, iti direktor, promotor, kakabsat. When isu naman ti pakabuklan dahito yung asursuro, when pakaistoryan kakabsat, ngem, kakabsat, iso tayo tigarong bigyan mayam ammo, kakabsat, kanya yun, kakabsat. Iti Diyos nga man nakabalin, kat saan nga tao, iso nga namarswa, iso na, iti tao, kakabsat, iso tayo tan ni Adan, may salaing, kakabsat. Iti pa maniknikmet, kakabsat, iti pa nagbalin na nga tao, ni Adan, kakabsat, ket na marswamit ti kalanglangan na iduma kanya na iso day ta kakabsat ni Eva. Iso ni Eva tinaggaputi tapok wenno naggaputi daga kakabsat. Ni Eva ngarut kakabsat iti nadamili iti naggapuan ngarut kakabsat iti inatayo naggapu iti daga kakabsat. Iso na ngarut iti naggapu iti tapok wenno naggaputi daga kakabsat nga mangisimbolo kakabsat deta nga ina kakabsat iti dagagamin iti nagkapuan na. Tapnon dayto nga ina, iti pakasukugan, kakabsat, wenno pakabuklan, iti bagi iti amin, kakabsat, bagi tayo amin, kakabsat. Ina ngarut, kakabsat, iti nakabuklan, iti bagi tayo, ket ama ngarut, kakabsat, iti nagkapuanan, iti biyag tayo, kakabsat. Isa na iti kakabsat, ijay, awan pa iti makamam mo kakabsat, iti nagkapuanan na, agsipot kakabsat, tayo iti nagapuanan, iti matalino nga tao ken iti libro Biblia, kakabsat, pinagbasol da. Iso na iti kakabsat, di ko na iti masursuro, di kakabsat, kanang ipos ijay at di promise len, kuna na, dayta ni Ama Martiniano, managilod damagan talosig, kuna na kakabsat. Iso na tinang ibaga, nga awan, iti nagbasulan ni Adan, kin ni Eva. Kuna na kakabsat. Pudno kakabsat nga awan, agsipod ta awan mit ngamin ti makamamo kin ni Adan. Ngayon itatan kakabsat, mayam among kanyayo ni Adan. Nga ni Adan kakabsat, ket inusar, iti man nakabalin nga Dios tapnon agbalin nga tao isuna. Kakabsat, babaen nga rin inagan ken bagi ni Adan, iti man nakabalin nga Dios. Minisuday ta man nakabalin nga lawag, nagbalin isuna nga tao. Yan iti panagbalin na nga tao kakabsat, ni Adan ket nabilin when biniling niya man nakabalin mang parswa iso na ti kalanglangan na iduma kanya na isunay tan ni Eva kakabsat nangalay iti daga dinamili na kalanglangan na kakabsat en puyot na iti biyag iti ababa nga sarita iti sangkapiri nga daga nagbaling nga tao ket iso ni Eva kakabsat iti maning kakabsat nga Adan iti kadwan ni Adan ni Eva kakabsat kayat na nga sawin kakabsat, iti paraiso nga agunuray when iti tahanan, wenno pagtaingan, kakabsat, ngayon sa ganat di man nakabaling nga Diyos, dandanimot na yung kakabsat nga dan iti agyan nga anak kakabsat. Ket adan ti mangawag, kakabsat, iti man nakabaling nga Diyos, nagbaling nga tao nga ama, kakabsat. Nagamino na dan iti anak da. Iti pa nagpamilya ni Adan ken ni Eva kakabsat, nagkaroon da ti bunga, Adan iti ama, kakabsat, ngamin Adan iti awagan da nga ama. Isu da iti kakabsat, inawagan tayo amin, kakabsat,
iti ama. Di Diyos nga man nakabalin. Kabsat. Iti matata nga masaludsud kanyayo, amoyo ka di. Dayta nga ama nga awagan nyo nga Diyos. Kabsat. Awan, kabsat. Agsibod ta, ada mga ibaga nga Yahweh, ada mga ibaga nga Allah, kabsat. Ada mga ibaga nga Bathala, kabsat. Ngem kakabsat. Amin da, kabsat. Awampay titi mama, kabsat. Agsibod ta, kabsat. Mismo nga Diyos nilang isagana, handa binigbig. Kabsat. Anya ka ditin sagana ti man nakabaling nga Diyos. Winipinarso ti man nakabaling nga Diyos. Langit, daga, kiniadan. Kabsat. Ang tangarod na mo, kabsat, ang tangar dinayaw ti Diyos. Dito di dyan palawag, may palawag ka na kayo itatanda, kabsat. Iso nga'y di ginagapanan. Sino nga'y ginagapanan? Awan sa bali kakabsat nga tao dito lubong. Iti sirok iti langit kiniti rabaw iti daga kakabsat. Awan iti sa bali kakabsat nga naparso nga tao ditoy. Malaksid lang kin ni Adan kin Eva. Kakabsat. Ni Adan tinamarso kin ni Eva. Ni Adan kin Eva tinagparsuan kakabsat. Sa digiti anak. Ngem sanda nga pinarso babaen ti tapok. Kakabsat. Ngem pinarsuan na tayo. Babaen ti luwa. Kakabsat nga ayak. Kakabsat. Isang oras nyo na mirising kin panunutin kakabsat. Digiti amin sarita ni Ama Martiniano kakabsat. Iso di niya may palawag ka na kayo. Kakabsat. Masapno nga amun ti Diyos, sabi ngamin. Kakabsat. Iso na iti karad niya kakabsat. Diyos, mangbibiyag kanya tayo. Iso na ito nga hangis. Kakabsat. Iso na rin niya kuna ni Ama Martiniano. Iti Diyos kuna na adda amin ka na kayo. Anya na ito nga Diyos. Iso na ito nga biyag. Kakabsat. Isang arati dyan ko na tikapsat iti kanya. Iti amok itilawag nga Diyos. Kuna na, sinabalyak kanu kakabsat di jay Diyos. Kati kuna ni kanu ni Ama kakabsat. Diyos ko, kuna na kakabsat. Angis ko, angis mo. Tumakdir ka nga tao. Kuna na, sinabalyan di susurong imbaga ni Ama. Ditimis na kakabsat di jay. Ipalawag ko kanya ayo. Isang oras ko nakita kabsat. Ala, dayta nga sarita ni Ama Martiniano, sarita na kit amuna ti kabalinan na. Dayta kadi nga sarita nga binulod mo, wininusar mo kit amumet ti kabalinan na. Nayunak pa'y, halay nga di angis ko kin angis mo. Kabsat. Angis ko, angis mo, angis iti amin nga tao diti lubong. Iti saludsod, iso ka di tinamarso ti langit yung daga. Nakabsat. Haan. Nakabsat. Daadapay. Nakabsat. Kurang nga ron. Nakabsat. Iso nga rin diya kunak, di diya kabalinan, di diya sarita, agaramat ka di sarita, masapul amon ti kabalinan na. Nakabsat. Ni diya laing ti bagam, angis ko, angis mo, kurang. Agsibot na ti pakasaritaan ti Diyos. Ha. Lawag, ayat, ken biyag, kakabsat. Diya biyag, diya pungto pa ilang kakabsat, adapay nga ron iti ayat, ken adapay nga ron iti lawag, kakabsat. Nga amwem nga Diyos. Ngamin, diya pa ilang biyag, kakabsat, iti imbagam. Anya nga ron diya ayat, ken lawag itata, kakabsat. Isa diya kakabsat diya, ibinsa-binsami ditoy, iti lawag, iso dayjay di man nakabalin, ket dayta nga man nakabalin, nagbalin nga tao, nga iso ni Adan. Kabsat, ket ni Adan, iti nang ihemplo iti ayat, kabsat, tapnon umay kanya tayo, iti biyag. Kabsat. Isang arat nga, kuna iti kabsat idatay, kakabsat, iti nagrugyanan nga mindayto nga pagi. Kabsat, nagrugi iso na iti biyag, kabsat nga naimula. Naimula kakabsat iti bulaklak na sumibulan. Kakabsat. Naimula di jay nga biyag. Kakabsat. Ket dayta nga biyag kakabsat. Dayta nga ayat. Ayat tilang imula ngamin dayta. Kakabsat. Ngamin, ang kamot makaimula ket iti bukel no awan ti ayat. Kakabsat. Tanda ka magkayat nga pagpirmain no ka.
Masapul kakabsat nga dapat ti ayat umununa, kabsat, ket no aklunin dati ayat, ket no kayat da kakabsat nga agpirma ka, ay so di jayin da kabsat di jayin. At dan iti may mulang nga bukal, kabsat. Ket no agbyag da ita nga bukal, kakabsat, ijayin nga mangrugin nga dumakil di jay pagi. Kabain laing di jay kakabsat nga panakabalin. Buwan na kakabsat di jay pagi. Iti siyam nga bulan, kakabsat. Ket madanon ti siyam nga bulan, rumwar kompleton taon. Kakabsat. Ay panakabalin niya. Kakabsat. Ngayon kakabsat, nanipod pa'y rugi, kakabsat, awan pa'y ti makamam mo, iti biyag, kakabsat, awan pa'y. Awan pa'y makamam mo diya biyag, awan pa'y makamam mo diya bagi. Iso di kay istorya na iti nga sursuro, kakabsat, iti promised land, kin iti motherland, iti kunana ti personal ti langit, when no ni Amang Martiniano, masapul nga amoy nyo ti pakaistoryaan iti biyak ken iti bagiyo. Kuna na kapsat, you must know the story of your own body. Awan nga kapsat di makamam mo. Nga magyaman tayo ti dahi nga sursuro kapsat. Tababain tayo nga sursuro, mabain kada kamin. Kapsat nga kapsat yung nga nakaawat, mailawlawagin kada kayo kapsat. Nga mayam amo, kapsat, sa Diyos. Ngamin ti kay Diyos ka, kapsat. Isumit lang may biyag nga da kanya tayo kapsat. Dagang mata. Apay ngamin, kapsat. Nga napan nga kasjay. Agsipot ka, kapsat. Tayo di pinarso ti man nakabaling ngayon sa tilangit, ti daga kiniadan, kapsat. Agpaparehas na kiti nga pinarso ti man nakabalin. Ngayon, tinay duma, hindi bagi, kapsat. Awang pa'y piyak na. Tao man, kakabsat, nga naparso ni Adan, ngem, istatwa, kakabsat, awang pa'y biyak na. Kapugarot ka na itaganan, kakabsat, itilangit ka ni tidaga, subrek, tige, pan nakabalin, kin ni Adan kit aggaraw, kakabsat, na kuna na, asin noak, ano na kakabsat, sika ni Adan, asin no ka, siyak, iti Diyos, kakabsat. Ngaming kakabsat, isa na iti istorya, makuna ni Amang Martiniano, awan makamam mo ti Diyos, malaksit ki ni Adan, awan met ti makamam mo ki ni Adan, malaksit iti Diyos. Ni Adan, kakabsat, ket inusar ti man nakabaling nga Diyos, iso ti personal na. Kapungarot kakabsat, iti panagpamilya na, kakabsat, ni Adan, winudya man nakabaling nga Diyos, iso amin nga tao niti lubong, kakabsat, inawak na yun, di man nakabaling nga Diyos, nga Diyos Ama. Asat. Ngayon, hanyo am mo, isuna. Asat. Di lang awag yung nga Diyos Ama. Asat. Ngayon, hanyo nga am mo. Ngayon, babain tinahit yung nga sursuro, kakapsat. Ilawlawag na. Tapno maam mo yung kakapsat. Di Diyos Ama. Sino ti Diyos Ama, kakapsat? Iso ti personal ni Adan. Ngayon, naawag lagamin nga langit, kakabsat. Agsipot ta, iya gamin di jay nagsubyanan na. Kakabsat. Ngayon, dito daga, haan niya na bigpig iso na. Kakabsat. Hindi nagsublin niya kagagangay na. Iso daytan, kakabsat. Iso ngarot nga na umirising kim panunutin. Kakabsat. May lawlawagin kada kayo, agapura kayo kung nagkakabsat. Ngamin awampay si makamam mo ti Diyos kanyayo. Ang runan ti amin, nagkapuan ng takabsat, itilangit kandaga, di yung payamam mo. Itilangit takabsat, kit iso ti ama tayo, wino sa'yo ta di Diyos ama, kabsat. Namang iso di ama, nga iso ti langit katatang mo, haan, kabsat. Tani Adan kakabsat, iti tatang tayo. Naawag laing kakabsat, nga Diyos ama ti langit, kakabsat. Ngamin, ija yun to nga mabigbigan ni Diyos ama. Ngayon, awan ini makamam mo, awan nakamam mo, kapsat, kanyayo. Isang oras niya, kapsat nga, itinabayag nga panawin, kapsat, na panunuyan, iti talino, iti tao, kapsat, iti adal, iti aming nga tao, itatan, kapsat, sikog pay laeng, kapsat, ang kay mas daawin,
Adan iti maintenance isuna iti drugs. Kabsat. Masapul buklen na pailahing ha. Ije ubing, ije unag iti buksit, kakabsat. Buklen pailahing ni Jayna. Adan iti drugs na. Masapul kakabsat nga, linawas, winong, kada bulan check up. Kakabsat. Agamin, masapul nga maintenance. Kakabsat dijay. So, nangrugi kay Jay kakabsat nga pregnant. Mangrugi di sikog. 1,000 days kakabsat. Iti masapul nga maumpot mo. Kakabsat. Eh, siyempre, monitor da ka, 9 months, aganak ka, kapsat. Tapno no, makompleto, di 1,000 day, kapsat. Di ubing mo. Yan ang mantinir, kapsat. Isi ditan agas, drugs, kapsat. So, ito, ingana itatan, kapsat, ingana kadadakil tayo, kapsat. Natasakit di ulo, gumatang ka ti drugs, si Jai Butika, anya, medical, kapsat. Bueno, inyangan nga agas nga tumaring kakabsat, isa iti ditan, ibagbagamit langin iti doktor, kakabsat. Nga amin di kita, mangrugi ti makmakan, kin amin di kita nga agas kakabsat, nga naaramit, babaen iti chemical, kakabsat, iti bagi kit maperperdi, kakabsat. Awang ngamin iti, panakaamutay di ginagkapuanan, kakabsat. Iso nga iti uso itata kapsat aming kumatang ka kalamitan disposable ko na da kapsat. Iso uray mo iti tao ka kapsat nagbalimutin nga yakon na kapsat tayo nakayat nga agsarita kapsat ngem iso miti ka na pudno kapsat. Apay nga mo kayat nga ibaga kapsat iti tao nagbalimutin nga disposable kapsat. Oh, kitain nyo ha kapsat tinaganak tayo. Nakusar na, asad. Naparswa tayo. Ayan ang tinaganak tayo. Letarimandan. Dari yung sementeryo, na semento. Asad. Kasi ka di aming nga tao, asad. Iti kayat nyo. Iti talino. Iti Diyos di malatingitan. Asad. Abay, agsipod taawan. Iti nakamam mo kanya na. Maladingitan ti Diyos, kakabsat. Tahanla si ka nga ama, kinina nga agladingit nga nawalang kati ama kinina. Ala nga si ka nga anak, iti agladingit. Agsibod ta naawanan kati ama, naawanan katina. Kakabsat. Oh. Si kan tumit tatan, si tayo, kakabsat. Si tayo met nga ama kinina. Disposable met. Mausar, kakabsat. Nalpas mausar. Sementeryo, masimento. Anyati ko na niya mamartinyano, kakabsat. Itiniti asur-suro ang kayo laing agbalin nga mas may isang artista. Masapul nga maamuyo ti naggapanan nyo kaming kakabsat. Iti kayat di ba nakabaling nga Diyos? Biyag nga agnanayon. At dati namati ti Diyos kakabsat. Awan. Ngayon itatan kakabsat. May pakaot kada kayo. At dan itinamati iti Diyos kakabsat. Panawinin kakabsat nga amin tayo dijay naggapwanan tayo. Iso tayo dijay sursuro na mamartinyano kininay Conchita. Kakabsat. May sapul nga may lawlawag, may yamamoy iti aming nga tao, kadagiti mayat, kakabsat. Nga may yamamo kin mangawat, kakabsat. Mayat nga dumig, ket maawatan na kakabsat, aklunin na nga iti pinabasol iti libro, kakabsat. Nga ni Adan. Masapul kakabsat nga amunyo ni Adan. Kakabsat. Tayo sa tinaggapanan iti aming nga tao. Kakabsat. Kadwa na di jaman nakabalin nga Diyos. Isuna di jaman nakabalin nga Diyos ngamin. Kakabsat ni Adan. Nausar lang nga bagi. Kakabsat. Hindi jaman nakabalin nga Diyos. Isunan ni Adan. Kakabsat. Ngayon sino di nakabigbig. Hindi Diyos nagbaling nga tao. Awan. Kakabsat. Dahil tilaing nga sursuro ti mga ipabigbig. Kakabsat. Iti napalabas nga panawin. Iti kada niya mamartinyano kininay Conchita. Iti personal na kada tayo. Kada kami. Kakabsat. Awan iti nakamamukin ni Adan. Awan iti nakamamu iya Diyos. Kakabsat. Iti awanin iti personal ni Ama Martiniano kininay Conchita. Kakabsat. Iti matin nga namamun kakabsat ijay. Nam amun ti Diyos kin nam amun ni Adan
agsipot na di sarita, absat, iti nang ibagamit laing wenno, absat, isu ngamin amiris di sarita, absat. Kit isu di may lawlawak ka, absat. Dahil tanga langit, inawag mo nga Diyos Ama, haan mo nga Ama ti langit, absat nga rekta, absat. Ngamin kakabsat, di iti ipalawak na kakabsat di Diyos Ama nga isu ti langit kakabsat. Imbaga kami di man nakabaling nga Diyos di iti langit nga Diyos Ama, iti daga nga Diyos Anak, kini adan nga Diyos Espiritu Santo. Ajay kami di sarita kakabsat. Iti Diyos Espiritu Santo kakabsat, isu di namarswa kanya tayo, Diyos nagbaling nga tao. Kakabsat, di Diyos Espiritu. Diyos ken tao. Di kakabsat. Isu di tinagkapuanan tayo, ngim awan iti nakamamo. Ngamin iti matalino nga tao, kakabsat, iti Espiritu saan nga makita. Kakabsat. Ngayon di nga Espiritu, kakabsat, isu ni Adan. Kakabsat. Isu di dayawon da nga Espiritu, nga Ama ni Kristo, Ama nga Diyos, ang damit na maamu, kakabsat. Isu na iti nga di ni Adan, isu ni Adan di Diyos Espiritu Santo. Kakabsat. Nga isu ti Ama ni Kristo, ngayon ang damit amamu, kakabsat. Asa na nga di kakabsat. Di mali, kakabsat. Hanyo na maamu, di Espiritu. Sinikugan ni Maria, hanga ni Maria sinikugan ni. Iba ka na. Kakabsat, ni Eva, kakabsat ni simbolo di daga. Warami ni Maria, ang imigil libro, kakabsat. Gamin, kuna namin, ni Santa Maria, napupuno ng grasya. Hamang nga ni Santa Maria, tinapupuno ng grasya. Kundi si inang lupa, kakabsat. Oh, ang magarot niya nagkapo ni Maria di daga, kakabsat. Di kami, nasarakan naman lang ita, kakabsat, pagserbian, yun iti may nga palasyo. Nasarakan mo lang di Espiritu kami ni Jai, pagarian, kakabsat ni Maria. Hanamit niya imbaga nga, min di Espiritu nga mga lati daga, kakabsat. Tamang damili, when numang parso kalanglangana, ngagnagan Maria, hanmit, kakabsat. Nasarakan laing with di Espiritu Santo ni Maria, kakabsat. Tanda mo nakita kakabsat. Oh. So kaya nangasawin, kakabsat, nanda nakita, harig ni Maria narig. Kakabsat, tadi naman nakita, di jay. Handa mo naman mo, di jay, nang sikog kanya na. Imbaga daw latan nga, Espiritu nga sana makita. Isa tayo di jay, mirisin kayan panunutin nyo, kakabsat. Haanmit nga sa di jay pudno nga istorya. Sugaran niya kunak nga, inaramid di tayo, di matalino nga tao, panangkalub da iti kinapudno kakabsat, tapnon di kinapudno kakabsat kit. Haan nga may irwar. Ngem, haawan iti mabalin kakabsat, awan ti maraminan da kakabsat, saan nga agnanayon kakabsat nga may limbang da iti kinapudno. Isong ordeting at dandating nga sursuro, mangilawlawag kanyayo kinapudno kakabsat, yam amunan iti Diyos nga namarswa kanyayo. Adang kada kayo kakabsat, nga gamiris ka nagparunot, kakabsat, agsipot ta naglawag mit di jay, palawag mi kada kayo. Nga itiman nakabalin nga Diyos, itiman nakabalin nga lawag, na marswa iti talo nga persona nga pagbibiyagan tayo, nga iso iti langit, iti daga kini Adan. Kasano ngay kakabsat, na hanyo nga bigbigan iti langit kini iti daga, bilang iso day tirigin sa ganat timan nakabalin nga Diyos kini Adan. Pagyanan nyo ngayon ako. Nakabsat. Dilibro. No, ni bathala tinamarso kanya, yung kakabsat. Anya mo tinang nyo, kakabsat. Dagamat lang tinang nyo, pinunaya ba tinang nyo, ni bathala titatang nyo, kakabsat. Ket no ni ala, unamit di kiti mamatikin ni ala kit saan nga tao, ang damit makita, nangalanda wangis da, kakabsat. Sino nga rod nga amati nagkapanan da, win no Diyos, kakabsat. Kit ang damit nga makita, kakabsat. So,
Haan nga ron. Niyawe ko na nakabsat, siguro may isang nga tao, ngayon niyawe mo tinamarso kanyayo kakabsat, sino mo tinayo? Kabsat. Awan ni tinaparso, iti pan nakabalin nga. Kani. Magandya magic. Kabsat. Panay bastar daw na ta. Kabsat. Yawe nga na ito nga kuro. Isa na iti kakabsat di jay, mangilawlawag kanyayo nga ron tinata, masapul garot kakabsat nga, Bigi sarita nga kuno ni Jose Rizal nga bigbigbigan nyo ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, sabi nila, ay hindi po makararating sa paruroonan. Dijay kakabsat kit saan nga dijay pamilya tayo dijay, kakabsat nga tatangkan na ng tayo. Kung dijay nagkapuanan tayo nga lugar, kakabsat saan. Namin kakabsat, iti ko na ni Ama Martiniano, awampay ti makaammo kada tayo ti nagkapuanan tayo. Kapsat. Isa na iti di ilawlawag na mit na iti nga sursuro man eh. Ada kayo nga, di nga min nagkapuanan tayo, kapsat, yaman nakabalin nga Diyos, nagbalin nga tao. Kapsat, di ti nagkapuanan tayo. Ngem awan ti nakamammo, kapsat. Isa na iti wardiya paniknikan na, nga awan nagbasulan ni Adan kin ni Eva, agsiw siya kapsat, tayo di sarita, kapsat. Itsun iti mangipalawag kanyayo, nga ni Adan kin ni Eva, kapsat. Iti nagpamilya, kapsat. Isa di Diyos aman nakabalin, nagbalin nga tao. Nausar iti bagi ni Adan, kapsat. Isa na iti nagpamilya Adan, kapsat. Isang ano, amirising yung panunutin ka, kapsat, anya tinagkapuanan tayo. Iti man nakabaling nga Diyos, nagbaling nga tao. Ngim awan, tinakabigbig kakabsat. Isogyaman tayo tinito nga sursuro, ipabigbig na, ipakaammo na, ipakaawat na, kabsat. Ilawlawag na pa, kada kayo. Kakabsat, tapno laing mawatan nyo, kitno, anyo kayat, dumteng di panawin niya, kabsat, handa kamin nga pabasulin, kabsat. Gamin iti tao, kabsat, na ikulong aminin iti libro. Kabsat. Ang langin nga libro Biblia tinakay kulungan iti amin nga tao. Kabsat. Tarita nga libro, kabsat, di kita nga libro, adal. Kabsat, iti nakabuklan dita, di kita a libro. Kapu di jay adal tayo, kabsat, nga binayadan. Di tayo amin nga kabsat, nga nakulong. Ket iti panagsakripisyo iti bagi kakabsat, iti Dios iti maladingitan, kabsat. Gapu iti katalino tayo, kakabsat. Ngem awan met iti pakaammo tayo, iti pakaistoryaan, iti biag ken iti bagi tayo, kakabsat. Iso nga iti Dios kunak iso iti maladingitan, ta iso na iti maseknan, kakabsat. Nga ama ken ina tayo. Sa nga lubungan, kakabsat. Gapu iti talino, iti taon maperdin, kabsat. Gapu mo ilaing iti talino. Para itagamin, kakabsat, iti nagtalkanen, iti amin nga tao. Iti Diyos, kakabsat, hanyon nga kabilang. Kakabsat, iso nga, iti kabsat yo, mangririing kada kayo, kakabsat, masapul nga amun nyo, di jay, nagkapalan nyo. Masapul garot nga amuy iti pakaistoryan, iti biag, kiniti bagiyo, tap na mamamuyok, doon nagkapuanan nyo nga man nakabalin, kakabsat. Tati kinapudno na, kakabsat, agbibiyag tayo, babae iti pan nakabalin, kakabsat. Iti man nakabalin, nga Diyos, kakabsat. Gapot ilangit kang daga, kakabsat. Tati langit kang daga, babae iti pan nakaawat, kakabsat, amakin tayo. Amamuyo kakabsat, nga amakin inayo ti langit kandaga. Saan? Nasat. Ngem, ipakaawat ni kanyayo kakabsat, palawag mi, ngamin. Tunggal agkararag kayo, dumawat kay titulong, yaman nakabaling nga Diyos, ti kunayo, Diyos Ama. We know our Father in heaven. Nasat. Kasano nga rod nga ibagayo nga, heaven is your Father. Asat. Anyo amang mo kapsat. Sungarod nga, pudno, kapsat, iti langit, Diyos Ama, agsibot na ti Diyos, iti Ama, tinagkapuanan iti biyag, kapsat,
Isa dito hindi jay inted ti amatay dito idada dito idaga. Hindi nagsubli jay kakabsat langit. Nagsubli ni ti kagagangay na. Marik na tayo ni ti bisin. Dumawat tayo ni ti tulong. Tiko na tayo our Father in heaven. Amom. Kakabsat. Haan. Ngayon ni tiko na niya mamartinyano kakabsat. Dayta ama. Mawawagang madigay langit. Isa dayta biyak mo. Nagkapuanan na rin niya nga biyak. Kakabsat. Isa dita ni Amadan. Kakabsat. Isa di jay. Awag nga Diyos Ama. Isang may lang ni Adan. Kakabsat. Ngayon may jayin ngamin. Kakabsat. Antayo ngamin na mamo. Mamamo tayo jay. Anyo mo lang ang mamo. Isang ngayang amu. Ito yung asuro-suro kakabsat. Iti daga. Kakabsat. Nagkapanan ni Eva. Awan na kamamo. Kakabsat. Ngayang amo. Isang kapiring nga daga. Nagbaling nga tao. Isang ni Eva. Ni Adan kin Eva. Kakabsat. Iti nagrugyanan tayo. Kakabsat. Pamilya. May sangarod nga pamilya. Pamilya ti Diyos. Nagbaling nga tao. Kakabsat. Itinagan kin bagay. Ni Adan kin Eva. Pudlo nga rin kakabsat. Di ako na niya mamartinyano. Nga awan tinagbasulan ni Adan kin Eva. Iti man nakabaling nga Diyos. Pagsibot kakabsat. Tani Adan. Kin iti man nakabaling nga Diyos. May sada. Kakabsat. Tadi biyak ni Adan. Sige man nakabaling nga Diyos. Kakabsat. Ket iti nang pagaraw. When di gargarawin kakabsat.